Nuummi timersortarfissuarmiit Inussivimmiit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Qorsorpaluttunik kiateqarlutik kissassartakku GSS Nuumminngaanneersut. Aajuku arsartussaat ippassaq naligiiffioqisumik Nuummut unammipput. Arsalli isertinniarnera ajornartorsiutigalugu kisianni qasujaassutsimikkut inissisimalluartorujussuupput uku atit allassimasut. Aamma assammik arsarnerup iluani taakkua ilisimalluarpagut. Taava UB-68 Uummannaminngaanneersoq. Tassa taakkunani Niligiin qitiusorujussuuvoq Karoline Malakiassen nummer 11-mik kiatilik, kisianni aamma nummer 8-mik kiatilik Inger Thomassen. Assorujussuaq ippassaraasiit takutitsilluaqattaarpoq aammalumi isertitsilluni ataasiinnaanngitsumik. Takujumaarparput uani unamminermi qanoq ingerlasoqarumaarnersoq. Naqqatungaani uanga maluginiakkakka soorlu Arnarissumut Møllerikkut. Malakiassen, Karoline. Aap. Malakiassenilu tassa aqutsinerusarput takanani. Taava siuatungaaniittarlutik immaqa inuusukaajunerumaannguit. Kisianni aamma ippassaq GSS-ikkut unamminerani Nuummoorlutik aajuna anføreriat aamma isumaqaqutaasorujussuaq. Aili Pedersen. Pissanganarpoq uuma unamminerup qanoq inerneqarumaarnissaa aamma naligiiffioriaannaagami. Suu, naligiittoqassappallu aqagu unamminerit qanoq naammassiumaarnissaat aatsaat utaqqeqqaartariaqalissallugu kikkut semifinalimut annguttuunerisa nalunaarutigineqarsinnaalerneranut. UB-68 ajugaassagunaq tassa semifinalimut anngutissaaq. Ja. Apeqqutaaginnarluni puljeminni etsinngussanersoq toonngussanersulluunniit. Nuuk målerpassuarnik ullumi ajugaareerluni angujuminaattorujussuuvoq. Kisianni puljep aappaaniittut ukua kikkut aamma semifinalimut anguteqataassanersut suli nalunarami Team 62-ip taanna qulakkeereerpaa. Aap. Minnerpaamik toonngorsinnaagami. Suu, Team 62 aqagu K-33-mut unammisussaavoq. Aammalu taanna immaqa nalunanngingajariusappoq qanorpiaq ingerlajumaarnersoq kisiannimi unamminermi unamminermut. Suu. Oqartarnerat. Makatsisoqarnikuuvoq kikkut arsamik aallartitseqqaartuumaarnissaat pillugu. UB-68-ermiuni isersimaqqaarput Evita Grønvold nummer 4-mik kiatilik, Arnarissaq Møller. Kingorna tungaani qiterliulluni maannakkut inissisimasoq Karoline Malakiassen kiisalu Inger Thomassen. Målimiittorivaat Charlotte Malakiassen. GSS-ip isersimaqqaartui målimi Nivi Fly, Andrea aamma Najaja Heilmann, tamarluullutik Kaali Pedersen kiisalu Nuunu Maria Lukassen. Arnat saamimmik arsaattartut takukulannginnatsigit Nuunu Maria Lukassen saamiuvoq. Taamaattumik takussavarput assersorniarnera qanoq UB-68-ip inissisimaffiginiarumaarneraa. Ippassaq soorlu peqataavallaanngitsoq. Suu. Tassami arsarnermut saamiusarmat ilimagigaluarakku aana talerpiaq kisimi. Ulapippoq. Aanali kisianni aali saamik. Suu. Sakkortuumik målillu uniorlugit. Saali Malakiassenip Inga Thomassen tunigaluarpaa aammalu. Målit uliorujussuarnagit. Naja Heilmann isertitseriaraluarpoq. Sinaaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq Arnarissaq Møller. Aamma tassa unamminermi siuliani eqqaatsiareerparput. Qeqertarsuarmiut timersoqatigiiffiat Disko-76 aamma ingerlalluarnikuusoq aamma Arnarissap Qeqertarsuarmiinnermini aamma taakku peqataaffigisarnikuuai. Joo. Qeqertarsuarmiunit kingoqqisuugami. Sinaaniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Aallariataaqataarnerit taakku atorluarniarpasippaat. Suu. Karoline Malakiassen periarfissarsiorpoq. Ungasianiit aamma isertitseriallaqqissuuvoq. Andrea Heilmannilli assassorluarpaa. Lone Maria Lukassen. Arsamut ajugaanniutingaatsiarput. Karolineli imaasiallaannaq arsaangassaaneq ajorami. Tassa appakaalluataaleraluarpoq sinaata tungaatigoorluni taava Isertitseriarluaraluarpoq. Nivi Fløte aamma piareersimalluarluni. Immiuterianngilaq iluatsinneqanngilaq. Lone Maria Lukassen ilummut. Andrea Heilmannimut. Uterteqqillugu Lone Mariamut. Sassasorujussuanngillat UB-kkut. Suu. Tassa taanna siumut saassusseriataarneq atornikuuaat unamminermi siullermi. Taanna aamma uani ukua tassani pinngitsoorani GSS pointinnanniartariaqarami inissinniunnissat. Suu. Qaffasinnerusut peqataaffiginiassagunigit. UB-68 N-85-imut ippassaq ajugaavoq. Taanna unammineq pissanganarnerusumik aallartippoq. Imaakkami angalaniarnikkut kinguaattoortoqarnera pissutigalugu UB-68 arsartui suli tamakkeratik. Unamminermi tassunga aallartikkakku Najaja Heilmann isertitsigaluinnartussaarpoq. Sukkavoq assorujussuaq. Sukkasoorujussuuvoq. Aammami håndboldertuni takusareerparput qanoq sukkatigisoq. Inger Thomassen. Una frisparkiusimasutut dommeriusup Daniel Jakobsenip nalilerpaa. Arsap siulliuniarfiginerani sakattaaneq. Kakkaak Nuunu Maria aamma allariataarlualaavissorpoq uani. Inger Thomassenip Karoline Malakiassen arpariangassingajalluinnaqqissaarpaa. Appilattormiu Inger Thomassen. Evita Grønvold arpatassiiutigerpasikkaluarpoq. Christine Wiel Lange maannakkut isersimaqataavoq aamma Anja Heilmann. Aili Pedersen, Christine Wiel Lange. Ja. Tunoqqutilaarluguli. Karoline Malakiassen. Periarfissarsiorpoq. Sinaaniillu UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Sakkortoorsuarmik. Teqeqquaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Inger Thomassen. Illuatungaani teqeqquaniit. Arnarsaq Møller. Arsarlu. Arsaq aajuna. Akki. Sakkortoorsuarmik. Aamma GSS-ermiunit arsaq attoqqillanneqarpoq. Karoline Malakiassen. Naa, Sarat Malakiassen. Siumut. Unali Evita Olsvig iluatsinngilaa. Arsaq uninngavinngimmat. Evita Olsvig, aatsaannguaq Evita Grønvoldimik taasoraluaq. Aammami taamatut atilimmi arsartoqarunarami. Suu. Assa. Assuni. Qummoorpallaarpaa taamaattumik. Eqaappallaarpoq. Suu. Pauline Kleemann. Ulorianartutut nalilerami. Suu. Tassa Karoline Malakiassen taanna uggorisorujussuuaa. Suu. Tunineqarluarsimasinnaagaluarami. Suu. Tassani. Periarfissaq annertunerussaammat. Aamma panterfigineqarsinnaagami taanna. Aap. Minutsit tallimat siulliit ingerlareerput. Lisa Møller Lundip assersorlualaaginnarpaa arsaaniartormat. Tassami UB-68 kingulliullutik taanna attoramikku. Anna Maria Lukassen. Sakkortunngikkaluarpoq. Piareersimaffigineqaranili. Christine Wiel Lange periarfissarsiungajavippoq. Arnarsoq Møller. Sakkortoorsuarmik. Sakkortoorsuarmik. Inger Thomassen. Isiginnaartuassi nuannarivaat arsalerallartitsisumik takutitsinera. Inger Thomassen isertitseriarpoq, holdilli uniorlugit. Tassa ukua GSS-ikkut klubbi Nuumminngaanneersuuvoq, kisianni soorlu UB-68 Uummannaminngaanneersoq illersorteqarneruppaluk. Ilaana. Aina, Aili. Aili Pedersen. Sakkortoorsuarmik. Aina. Isertitaq siulleq GSS-ikkunni isertinneqarpoq. Minutsit 13 sekundillu 30 amigaataalersut unamminerup immikkoortuata siullerni naammassinissaanut. Aili Pedersen periarfissarsiorpoq. Una unammineq pisoqarfiungaatsiarniarunarpoq aamma. Aap, tassami UB-kkut ila periarfissaqaqattaaleraluarput aamma isertitsinissaminnik. Taamaammat illuatungaannaani pisoqarfiunissaa ilimanarpallaanngilaq. Suu. Kisianni André Heilmann periarfissarsiorpoq. Qarnerissarput ila. Una. Evita Grønvoldip angungajaavikkaluarpaa. Minutsit arfineq-marluk ingerlareeqqitapput muminnissaq sioqqullugu unammineranni UB-68 Uummannaq aamma GSS Nuumminngaanneersoq. Nuunu Maria Lukassen periarfissarsiorpoq. Arsap isimmeriarnerani unammisami arlaata isigaa eqqunnguatsiaramiuk kisianni. Aap, aniartulersaarpasinngilaq. Arsaq akornanniikkami. Aap. Taamaalilluni asserneqarami isimmitaa. Annernartumik. Aap. Aamma Aalip. Periarfissarujussuaq pissarsiarigaluarpaa. Måli napasua eqquinnarlugu. Sinaaninngaanniit UB-68. Aamma sinaaninngaanniit aallarteqqissavaat. Team timeout, UB-68 piumasaqarpoq. Siusilaartoq taanna. Aap. Tassami immaqa una isertitsinaveernertik arlaatigut allatut aaqqeriarniarsimassavaat qularnanngitsumik. Periarfissarsiornissartik taanna. Immaqa kingusillivallaannginnerani. Aap. Iliuuseqajaarlutik. Hi. Qaa, iluamik. Ila, isumaqatigiissutit taakku tigoqqilaartigit. Assileratsigit. Qaa, qaa, sukataaqqinnerusinnaavugut tamakku. Uninngalaariarluta, utilaariarluta suu. Eqqarsarissaariarluta. Aamma aallaqqaataani. Tassa taanna iluatsikkaluarparput uani. Ajaa. Normittarlugu. Saamiugaluarussi taava atugaartarlugu iluaqutaasinnaavoq. Arnaas, arnaas, arnaas iserit. Suu, taanna tikitsisarneq eqqartorpaat. Aamma arsaarnerisa kingorna sukkasuumik saassusseriarnissamut periarfissaq takkussinnaasarami. Suu, arsalertinnaveersaarnissaa aamma tassani anguniartussaassagamikku ukua GSS-ikkut. Taamaammat tikipallattarnissaat. Attoqqillanneqarpoq taamaattumik teqeqquaniit UB-68 arsamik aallartitsissaaq. Stolpiungasinneq atorluariaraluarpaat uani. Kisianni unioramiuk. Alaa, suu. Aajuna. Periarfissarujussuaq Karoline Malakiassenimut tunniunneqarsimasuupput arsaq. Inga Thomassen, Utimut Arnarus Møllerimut. Iserteqqilaaginnarlugu periarfissarsissutigingajavikkaluarpaat. Andrea Heilmannip tunniunniakkat iluatsinngimmagu sinaaniit UB-68 maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Minutsit qulingiluat ingerlareerikatassimapput. Aap. Suu. Soorlu aamma suli sivikinneq. Ilaana. Pisoqarfiuvoq. Sinaaniit Ida Julie Andersen arsamik aallartitsissaaq. GSS illersuisui nippaamisaartalerput. Ulla Maria. UB-kkulli arsaq tigulluanngitsoorpaat. Anja Heilmann kingumut Aili Pedersenimut. Taamatut naligiitsigiinnarniarunik aamma umereernermi arsarneq. Pissanganartorujussuarmik ingerlariaannaavoq. Tassa taamaappoq. Nuunu Maria Lukassen periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq. Ailip assut tunillualaavikkaluaramiuk. Arsartut ilaasa taanna arsaq kiviallalaaginnarlugu tunniussisarneq pikkoriffigisarpaat. Taavalu tuneriagartik eqqorluarlugu tunniussisartut ilai. Amerlarujussuarneq ajorput. Taava qulaatigoortoq, ataatigoortoq. Christina V. Lange. Sakkortuumik inissilluaqalugu. Iserteriaraluarpaa. Saalat Maria Kielsenillu piareersimalluarpoq. Aap, kisianni tassa mål napasua eqquinneriarlugu anigami. Aap. Taamaammat målkastiuvoq. Isertingajaappaa. Kisianni aamma målit nalaa iserfissaat nalaa Saalap asserluarpasikkamiuk. Nalunngereersimarpasillugu stolpilersoq. Aaripu! Aamma taanna. Evita Grønvold. Evita Grønvold. Aap. Aallartikkami aamma taanna isersimasoq. Malakiasen aammalumi. UB-68 ataaseqartillugu. Aamma nuannertupiloorujussuupput. Team timeout. Isuma uaniaasiit takuarput. Suu. Arsaarsiniaasaqattaarnerup kingorna. Aap. Arsap siumut ingerlanneqarsinnaanera team timeoutimi eqqartorpaat. Suu. Aamma Lisap uani peeriarnerluttooramiuk. Taamaalilluni Caroline Malakiasen ila piareersimalluarpoq. Suu. Eqquinnavilluni. Tassa tassani GSS-ip uani soorunami sajuppillannaveersaartariaqarpoq. Aap. UB-68 inuusuttuaqqanik pikkorissunik misilittagartuunillu arsartoqarpoq. GSS-ip arsartut ukua ukiut eqqarsaatigissagaanni ilaasa 30 sinnereerlugit ukiulli timersornerup iluani misilittagaqarpilorujussuupput. Anja Heilmann. Aap, tassa oqaleruttorlugu uani misililluarneqarsinnaagaluarpoq måli ammagami. Kisianni aamma isimmitsisussaq. Nalinginnaasumik isimmitsisartuunersoq ungasianinngaanniit apeqqutaasarami. Anna-Isak Møller. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaaginnarlugit amigaataasoq. Assa, kusanavissumik. Assa, mitsillualaavikkaluarpaa. Aap. Team timeout GSS piumasarivaa. Bastian. Aamma muminnissap qanillivallaannginnerani. Ja. Siuaqqalaarneq isumalerujussuusinnaagami. Ja. Isersimaqqaatit, massakkut isipallalaasukkut sikkaqqippat. Isersimaqqaarnikut. Qassipallalaasuusi, assut, aallaqqaataanutut. Paarlakaatarneri millisilaalerpara. Isersimapallak, anipallak. Isertartissat, Kristinakkit, Lisa, ungaamialaasuusu. Ila. Ajunngilaq. Aaqqipallaanassaaq, ila. Aamma. Aap, Giittalu. Suli iluatseqqinngilaq. Ajunngilaq, ajoquteqanngilaq. Tassa muminnissap tungaanut arsarnerup tassa sakkortuumik unammillerluarnissaq taanna eqqartorpaa. Taama eqqaatsiarpat UB-68-ip isertitsilernerani ilaa una pisoq. Lisa Møller Lundip tunniussinerliornerani kingorna pisoq. Elisa qiimmassarpaluppaat kisianni malunnarluni inuttaat taanna misigissutsikkut. Aap. Tassami nikallujaattariaqarpoq aamma ilaa taamatut kukkuluttulaarsinnaanerit pisarmata. Tamanna timersortartut qaangeqqipallattarpaat, ingerlaqqipallanneq. Kisianni Kielsen periarfissarsiorpoq. Kisianni aamma presserniarlutik ukua tassami arsapiloorniarput taavalu paarlaatipiloortarlutik. GSS periarfissaqangajaavikkaluarpoq uani. Siumungaatsiaq Karoline Malakiassenimut. Vita Grønvoldimut tunniuteriakkit iluatsinngilaarpaa. Tassa målimiittuusup toraarsilluartumik siumut tunniussilluarsinnaanera taamatut periarfissarsiorniartuni iluaquterujussuusinnaasarami. Aap. Saalap Karolinamut tunniussaa periarfissarsissutaangajalluinnaqqissaarpoq aatsaannguaq. Målit saanniit GSS-ermiut arsamik aallartitsissapput, minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa suli pissanganarujoortuarsinnarpoq tamarmik aamma ilungersoqaat. Ilaana. Tassa uani puljemi aqagu unamminissami UB-68 Nuummut unammisussaavoq. Taamaattumik uani unamminermi ajornanngippat pointit pingasut pissarsiarinissaat UB-68-imi pingaaruteqartorujussuuvoq. Unali unammineq naligiiffiuinnassappat taava UB-lu imaluunniit, ja, UB-lu aqagu Nuummut ajorsarluni. Tassa ukua naligiilertussaapput. Aap. Soorunami unammineq kingulleq aamma apeqqutaalluni. GSS ajugaasariaqassalluni. Taakkua periarfissaqarniassaguni. Ja. N-85. Aamma taanna statistik qiviaraanni ilimanarluarsinnaalluni. Aju. Oj. Periarfissarsillualeraluarpoq. Aap. Saalap Malakiassenili sassarterluarpoq. Saala aatsaannguaq annerpasikkaluarami kisianni ajornerusumik pisoqarsimagunanngimmat ingerlaqqiinnarpoq. Siornatigut aamma arsartuusoq ilaa takusarnikuuvoq. Taanna arsallaqqissorujussuuvoq aamma. Målmand. Avalassimasutut. Elita Grønvold periarfissarsiorpoq. Inga Thomassen taakku paarlatsikkiartorpoq. Najaamut isimminneqarsinnaalluarpoq, aammami misilikkaluarpaa. Saalap attulaaramiuk taamaammat teqeqquaninngaanniit GSS-ikkut qeqqanoorissalluni taakku Najaaja piareeqqarpoq. Aamma eqqorneqanngimmat. Suu. Eqqorneqarsimanngilaq. Andreas Møller. Periarfissarsiorniartoq Italimmi. Ui, Andersenimut periarfissarujussuaq takkukkaluarpoq. Christina V. Lange tunniussaa nisakkortunaalaaramiuk. Taamatut målimi ungasinngisaani UB-68-ip arsaartinneri marluk nalitungajalluinnaqqissaarput. Suu. Talikkut tigummisaasoqarsimavoq taamaattumik UB-68 frisparkertussanngortinneqarluni. Soorlu Najaaja ussersorfigineqartoq taama. Aap. Pauline Klemannip ingerlariarniarnerani. Aap. Taamatut tigumminnguatsiaramiuk. Ai, uu, kuussaani. Malakiasip isertitseriaraluarpoq. Tassa adressilerluaraluarpaa. Ilaana. Aamma una, Innerissaq måleriarniarsoq. Aappala. Jonni. Aap, attoqqissanneqarsimavoq. Mumilernermi pissanganartunik pisoqalaaginnaavit. Aappi. Minutsit arfiniliunnaarput muminnissamut. Soorlumi filmerluni pissanganaannaavissaq. Aatsaat attoqqillanneqarunaraluarpoq. Aap, aap, attoqqillanneqarpoq. Uu. Sakkortunatsiartumik. Una kisimiippoq. Aap, inissilluaannarlugu. Christina V. Lange. Taamaasilluni GSS marloraarluni siuarpoq. Tassa tamarmiullutik UB-68-ermiut siuaramik uani. Aap, suu. Taamalu. Aamma periarfissaq atorniartariaqaramikku una. Tassa målmandi suaarluartarnera uani isumaqaqutaasartoq. Aamma ala. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Suli minutsit 20 kingulliit pissanganarniarpaseqaat aamma. Saali Malakiassenip. Karoline Malakiassenimut. Inga Thomassen. Ivitakkut isersimapput. Assa. Saangipallappai Inga Thomassenip. Ala. Arsaq. Angumerinneqqalaarpaa. Sukkagaluaqaaq. Suu. Arpa. Arit. Lise Lund. Qanormaa. Lise Møller Lund. Aap. Periarfissaqanngilluinnaraluarpoq. Anja Heilmann. Andrea Heilmann. Periarfissarsioraluarpoq. Ajunngivissumik isimmikkaluarpoq, assut isimmissillarpakka. Suu. Kisianni Heilmann. Inga Thomassen tassa attoqillakkamiuk. Aap. Taamaammat arsaq målip tungaanut. Ingerlajunnaarluni. Suu. Ai, una. Suli, Inga. Inga Thomassen annillatsiarami. Suu. Målit saanniit piipallaannarpaa. Andrea Heilmannip. Takanna UB-68-iminngaanneersoq. Vita Olsvig. Periarfissarsioreersoq. Sinaaniit UB-68 suli aallartitseqqissaaq Ane Anna Møller. Måli qungalaannguarami. Suu, tassa. Natermut aalariartussaajunnaarlutik inissisimasussaannginnamik futsalimi unammisoqartillugu. Aap. Siggartoqaqqaarallarsaarli. Suu. Uu, ala. Isertitsinermik kinguneqangajalluinnangajakkaluarpoq. Pauline Kleemann, iliminilli tunisaqarani. Kisianni ukua U15-inik pissartanngorniuteqataasut UB-83 sinnerlugu. Qaammat kingulleq. Aap. Tassa tamaani inersimasunut piarivereersimapput aamma aajuku. Aap. Suu. Taama ukioqqortunngitsigalutik. Suu. Aamma taakku imminnut ilikkarluarsimarpasippoq. Christina P. Lange, måli napasuat eqquinnarlugu. Kakkaak. Tassa taamaakkamik aajuku. Suu. Pauline Kleemannip ajunngivissumik arsaq suliarigaluarpaa aatsaannguaq. Nina Thomassen. Aap, siusinaalaarluni ingerlaqqilaarsimasuuguni kisianni assersorneqarami aamma. Suu. Immaqa kataagutilaarsimasuuguni immaqa siuarluarnerusimassagaluarpoq. Kisianni aallariataallaqqeqaaq. Suu. Aappilattumik aalisarnermut piniarnermillu inuussutissarsiuteqarluni. Qimussertartuugami qimmini immaqa inunngilai. Ala. Nivi Fly. Siumut. Ailimut. Aili Pedersen. Periarfissarsiornertartoq. Kinguneqartussaassaaq. Sakanneqarami. Suu. Timersortartorpalaarnermut taanna naggaserpaat. Suu. Assammilaarlutik. Assa. Karoline Malakiassen maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Arnarissaq Møllerimut. Karoline Malakiassenimut utertillugu. Oh, una tunniussaq. Oh, utimut tunniuteriakkani sakkukinaarujussuarmiut taamaalilluni GSS-ikkut periarfissikkaluarlugit isertitsinissaannik. Sakkortooq. Ja, ja. Heilmann, ajunngivissumik qeqqanoorigaluarpoq. Ukiut tamakkianngikkaluarlugit tassa GSS-ermiut uku arsartuusut. Arsaannermi unammeqataasarput aamma pissartanngorniunneq Nuummi pisoq silami. Aamma unammeqataaffiginikuuaat aammalumi Qeqertarsuarmi pissartanngornikuullutik. Aap. Imaassinnaavoq håndboldertartuugamik uku tamangajammik ila. Suu. Nuummi ingerlanneqartussanngormat una aamma imaassinnaavoq peqataaffigerusussimassagaat. Nalugaluarpara ukiut kingulliit. Inga Thomassen. Teriaraluarpoq. Ukiut siuliini peqataasarsimanersoq GSS-ikkut aamma. Tuuli Maria. Arsamik ingerlassillualaavissoraluarpoq. Imminnut tigutallakkamik ukua. Aali Pedersen isimmissinnaavaa tamaanngaanniit. Aamma silikkaluarpaa. Tassa Bastian Rosing team timeoutimi allannguinermi tassa eqqartuivoq ukua isersimasuusartut ikinnerulersillugit paarlaatissimatik taakkuinnerusut allat taarserallarneqarneranni. Ja, aamma naligiiffiugami una arsarneq. Aammami ukua qasujaassutsimikkut inissisimalluaqigamik. Aap. Ukua GSS-iminngaanneersut arsaq arlallit. Aammami assammik arsarnermi nunaleriarlugu unammisartuuneq misilittagaqarfigereerlugu Karoline Malakiassen periarfissarsioraluarpoq. Assa. Aja Heilmann. Illuatungaanut arpattoq utaqqimaalaarsimaguni aamma periarfissaalluarsinnaagaluarpoq. Periarfissiilluarsimassagaluarpoq. Sekundit 35 taamaallaat amigaataapput muminnissamut. Mumereernermi arsarnerat suli pisoqarfiusinnaaqaaq. Ila, ila. Suli tamarmi sukataassaqaat aamma. Ilaana. Aamma nalunngilaat uani pingasuni pointinnani qanoq isumaqartoq. Suu. Aamma pointit avissagunikku tamarmik ataatsimik pointinnallutik. Ja. Aamma uuma puljip pissanganassutigit. Suu. Piinnariaangamiuk. Andreas Møller. Ajunngivissumik periarfissarsiuleraluarpoq. Kikkut kingulliullutik arsaq attoqqillassimavaat sekundit tallimat periarfissaraluit. UB-68 arsamik aallartitsivoq. Målit saanniit GSS arsamik aallartitsissaaq. Sekundit ataaseq. Suu. Miloriuppagu tassa siggartussaassaaq. Una måli atunngilaq. Aap. Siggareerami. Kisianni tassa muminnermi GSS siuaqqavoq marloraarluni. UB-68 ataaseraartoq, UB-68 pisertitaa Karoline Malakiassenip pisertippaa. GSS-ip pisertitaa siulleq Aali Paneeraq Pedersenip pisertillugu. Kiisalu Christina Vilange saassusseriataarnermi. UB-68 periarfissarsiorlualeruttortoq. GSS-ip arsaq tigoriutaa Christina Vilange arpatassikkamikku. Målimik ataatsimik siuaqqalissutaasumik taanna isertitsivoq. Minutsit qulit missiliorlugit maanna tassa oqaloqatigiikkallassapput piareerpata Inussivimmiit piareeqqikkumaarpugut.